Ираида Русских библиотекаын 81-тӥ арысен ужа. Улон воштӥське, лыдӟиськонъёсы тани компьютеръёс но вуизы ни, нош уждун уг. Ну, соку зарплата вал милям 80 манет. Ну, тоже ичи, соку дыръя тоже ичи вал. Ну, примерно, наверно, озьыгес ик али но. 80 манет уждун 81-тӥ арын, 8000 манет али. Кызьы калык улэ, озьы ик улӥськом, золтӥськом. Например, лишний раз городэ или кытчы ке мыноно ке, ми малпаськиськом ини. Даже сюрес вылэ кӧня кулэ луоз. Кытчы ке куное мыныны тоже лишний раз. Уждунэн герӟаськем воштӥськонъёсты лыдӟиськонниысь куинь ужасьёс возьмало. Ваньзы ик бадӟым стажен, сотэк басьтоно коньдонзы эшшо но ӧжытгес луысал. Мон заведующийын ужасько бере, мынам 10-озь луэ, стажевой басьтӥсько ни чебер али, 25 ар ужаса ни. Нош егитъёс, кин али ужан кутске, соослэн таӵе пичи 5-6 сюрсэн ужан мынэмзы уг ни поты. Коньдонэз ваньзы ярато вылды. Ми но витиськом, тань дышетӥсьёслы, эмъясьёслы будэ но, ми но витиськом, милем но ӝутозы шуыса. Уждун воштӥськыны кулэ нырысетӥ инвожоысен. Со культурая, печатья но ивор вӧлмытонъя министрлэн верамезъя 60 процентлы будыны кулэ. Нырысь чотанъёсъя, та ужлы 329 миллион манет кулэ луоз. Игра ёросын туннэ нуналлы шоро-куспо уждун 13 сюрс манетлэсь кӧня ке ятыргес. Оскон вань, воштӥськонъёслы луыса, лулчеберет удысын тыршисьёсын басьтоно коньдон но та лыдпусозь ке но вуоз. Пока нет никаких нормативно-правовых документов, но я думаю, что в ближайшее время, наверное, мы что-то получим. Только в последнее время и государство, и мы начинаем обращать внимание на заработную плату работников культуры. Не потому, что не ценили работу данной категории работников, а потому что, ну, уже и сейчас заработная плата в бюджете занимает основную долю. У нас в районе почти 70%. Зорась библиотека туэ выльдӥськиз, ӧнерчиос грант утыны быгатӥзы. Вуизы компьютеръёс, выль книгаос, электрон книгаос. Солы луыса йылӥзы лыдӟисьёссы но. Ужаны мылкыд вань, но со эшшо но бадӟымгес луоз, басьтоно коньдонзы йылӥз ке, шуо кышномуртъёс. Лена Слесарева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. А, ну тогда просто закрыть. Просто закрыть полку.